Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wahai orang-orang beriman, bila mana kamu hendak mendirikan salat, maka hendaklah basuhlah wajah kamu, tangan kamu, usaplah kepala kamu, basuhlah kedua kaki kamu sampai kepada buku lali. Yakni perintah di sini bila mana hendak salat diperintahkan untuk berwudu. Intinya bila mana seseorang bukan bermakna wudu itu diperintahkan ketika hendak salat atau ketika sudah masuk waktu salat. Tidak. Akan tetapi wudu itu digalakkan bila-bila masa sahaja, walaupun orang yang berwudu bukan untuk salat. Yakni berwudu saja untuk berwudu. Nisbah kepada secara umum daripada perbuatan yang disukai oleh Allah adalah perbuatan orang yang suka bersuci. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang suka bertaubat dan Allah suka kepada orang yang suka bersuci. Yakni sentiasa berada dalam keadaan bersuci, dalam keadaan wudu walaupun bukan untuk as-salat. Hanya hukum wudu bila mana hendak salat adalah menjadi wajib. Tetapi wudu bukan untuk salat, yakni wudu biasa, maka hukumnya adalah merupakan satu perbuatan yang sunnah yang akan berubah menjadi wajib bila mana ingin melakukan perbuatan yang wajib seperti salat, baik itu sunnah ataupun salat wajib, karena wudu adalah merupakan syarat sah as-salat. Idzan apakah hukum wudu? Hukum wudu secara umum adalah sunnah dan akan menjadi wajib bila mana hendak melakukan salat, baik itu sunnah ataupun wajib salatnya, ataupun hendak melakukan perkara yang diwajibkan untuk bersuci seperti memegang Al-Quranul Karim ataupun seperti juga tawaf, maka kesemuanya adalah menyebabkan hukum wudu itu adalah menjadi wajib. Bila seseorang itu digalakkan untuk berwudu ketika hendak salat. Seseorang itu amat digalakkan untuk sentiasa berada dalam keadaan wudu walaupun belum masuk waktu salat. Tetapi bila mana sudah masuk waktu salat dan orang itu masih dalam keadaan wudu, digalakkan untuk berwudu kembali. Bukan karena wudunya terbatal, akan tetapi untuk memperbaharui wudu, mengambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, bila mana kamu hendak salat berwudulah kamu. Perintah berwudu ketika hendak melakukan as-salat. Ayat ini general, yakni general maksudnya baik kita dalam keadaan berwudu atau tidak berwudu. Kalau belum dalam keadaan berwudu, maka wudunya menjadi wajib. Tapi kalau sudah dalam keadaan berwudu, wudunya akan menjadi sunnah yang dinamakan adalah pembaharuan terhadap al-wudu. Dalam hadis dinyatakan kalau baginda Rasulullah SAW ketika hendak salat, Nabi akan berwudu. Baik Nabi dalam keadaan suci atau Nabi dalam keadaan hadas. Nabi bila mana hendak salat, Nabi akan berwudu. Baik dalam keadaan suci, maka wudunya sebagai wudu yang memperbaharui, tajdidul wudu. Kalau dalam keadaan hadas, maknanya wudunya adalah wudu untuk mengangkat hadas. Dengan demikian wudu itu ada yang sifatnya memperbaharui wudu bagi orang yang sudah ada wudu kemudian wudu kembali. Dan wudu mempunyai fungsi mengangkat hadas kalau seseorang itu tidak dalam keadaan berwudu dan dia berwudu untuk melakukan as-salat, maka wudu ini adalah untuk mengangkat hadas. Tapi wudu orang yang sudah dalam keadaan wudu adalah namanya wudu pembaharuan kepada al-wudu. Apa hikmahnya? Hikmahnya orang berwudu akan dapat pahala dengan perbuatan wudunya. Yang kedua, kalau disempurnakan wudu yang baru tadi dengan salat sunnah 2 rakaat sunnatul wudu, maka juga akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam hadis yang kita bahaskan dalam kelas yang lalu, barang siapa yang berwudu menyerupai wudu aku ini, kata Nabi, lalu salat 2 rakaat dan tidak bercakap terhadap dirinya sendiri, Allah akan ampunkan dosanya. Dengan apa? Wudu dan salat 2 rakaat.
wudunya tadi baik untuk mengangkat hadas atau wudunya tadi adalah sebagai wudu pembaharuan daripada wudu yang sudah sedia ada. Yang penting ada perbuatan wudu, disunnahkan untuk melakukan salat sunnah wudu yang kalau khusyuk dalam sunnahnya atau salat sunnah wudunya, maka ia akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan